Девллачул тӀаьхьа цхьана ловзар ма гуш ца хилла цара. ХӀунда аьлча лап аьлла, масане хӀума олий, хуьлу олий хӀума. Иштта и умру-нахьи чӀогӀа хилла церан гӀиллакх, иштта Ӏадат, тӀаккха бусулба динехь долу, вочунна тӀевуьгуш долу хӀума чӀогӀа лардеш хилла цара. Ӏилма бакъдерг аьлча, вайна ма хаьара, кӀезиг хилла, хӀинца шорта дуй, Ӏамо йиш ю, долуш ду, хӀетахь и кӀезиг хилла, амма кхерам бий, оцу дина чуьра аравалар кхерам ма, и чӀогӀа оцунах ларлуш хилла-кх уьш, и кхерам даиманна шайца латтош хилла цара. Валла, Делора, вай нах бусулбанаш ма хилла. Хилла дера бусулбанаш. Цаьргахь иман ма хилла. Уьш чӀогӀа ма хилла. ХӀунда хилла аьлча, суна дагахь аша ца лелийна, со неӀармазаца лелийна ву. И неӀармаза ле, неӀ доцуш нах бара, вай даим керстанах, вай дийӀан ницкъ бина нах ду вай, вай даха ца дуьсуш, вай Ӏовдал долуш хилла а дац вайн и хӀума. Бакъдерг гӀора ца хилар и хилла, тӀаккха оццул шайгахь хало йолуш шайн и бусулба дин чӀогӀа дара цара. Бусулба дин чӀогӀа. Бусулба дин чӀогӀа. ХӀетахь, хӀинца тахана дӀо бусулба пачхьалкхашкахь хьиджаб иза важа бохуш, иштта дукха вайн. ХӀетахь и хьиджаб ца лелийнехь, хьиджаб ша ца лелийнехь, амма зударшна шайн хьакъ, божаршна шайн хьакъ девзаш, тӀаккха хьакъ ма-дду, хьакъ ма-дду зударий, хьакъ ма-дду божарий, царна юкъахь долу доза, оцу шайн цӀийнан дайн омра лардар, цара аьлларг кхочушдар, ша дерриге чӀогӀа, чӀогӀа дика хилла, чӀогӀа дика хилла. ЧӀогӀа. Бакъду, вай керста Ӏедал кӀелахь хиларна, гӀар ца девлла вай, хӀинца суна тахана тхан нанас лелийна, иштта пхьатесса лелийна хеча, суна йовзачхьана дуьйна, сан 71-гӀа шо ду хӀинца, суна йовзачхьана дуьйна, иштта хеча лелийна цо, ала даш боху аса. Еха коч ца лелийнехь, иштта хилла. Кхочамаш церан, иштта хьала карчий, хӀо чу таӀайой, шайн новкъа ца хилийта. ГӀуллакх хӀунда? Даим болх беш, даим болх беш, иштта лелийна. ТӀаккха ша дерг, ша зуда яра аьлла ца Ӏаш, муьлхха тайпа болх беш хилла вайн наноша. Муьлхха тайпа. Хьакха безахь мангал хьокхуш хилла. ТӀаккха цӀийнан ден гӀо деш. ТӀаккха цӀийнан ден лерам беш хилла. И цӀийнан да бахьана болуш долуш тӀевеана волу хьаша да. Масала, шен цӀийнан да цӀахь вацахь, лулахой ю де, лулара таг валавой, цунна хьашалла да. И дӀаваххалц йолчу санна, цунна хьашалла да. Иза валавой, иштта буьйса яккха езахь, и цӀахь ваца гена вахана велахь, и дӀа ма гӀо, хӀан-хӀа, дӀа ма гӀо, ша волчохь саца а вой, шен гергара таг марзхойх и тӀе а валавой, буьйса а йоккхуьйтуш хилла. Иштта гӀиллакхаш оьздангалла чӀогӀа хилла, йийцар хуур доцуш чӀогӀа хилла, хазна яхсан. Бакъду, вайн ма хаьара, Ӏилма кӀезиг хиларна, тӀаккха оьрсийн пачхьалкх довлат хиларна, и вайн тӀехь куьйгалла деш хиларна, вайна иштта оцу тӀехь новкъарло хилла, гӀар долуш ца хилла и. Хаза нехан санна дика чекхбевлла-кх вайн дай. Шу дерг даккхий ду, иштта, амма вай Иорданехь муха дуьйцу шуна аьлчи, вай нохчий дӀабаьхчахьана дуьйна, доьналлица, майраллица, оьздангаллица, динца, гӀиллакхца бен вай дуьйцуш дац. Делан къинхетам бу. Таг таг волуш, зуда зуда йолуш, хӀоранний, хӀоранна шен гӀуллакх хууш ма де, шайн доза долуш, иштта. АлхьамдулиллахӀ, иштта дуьйцуш ду вай, вай дӀадаьхча Иордане, вай цӀенош дӀа а Ӏамийна царна, четарш чохь бехаш хиларна, тӀаккха беш керта хӀума дола дӀа а Ӏамийна, хӀума ерзо, кхио, цара и хӀуманаш деш ца хилла, цара жерчий, Ӏехарий иштта дажош, эцу гӀум аренгахь эр ду-кх вай. Иштта лелаш нах бу уьш. Вай вард, чӀерг хӀума йовзийтина цаьрга, вай дахар хӀинцалера, цу хеналера эр ду-кх вай. Цхьа токхе вай дахар, церан дахаре хьажа, чӀогӀа токхе долуш, хьекъал долуш, дин тӀехь Ӏамийна-кх вай. Цхьаболчарна хӀун метта хӀинца? Нохчийн дин девзаш ца хилла, мотт хууш ца хилла Ӏарбий. ВаллахӀи, эцу Ӏарбий элпашца вай нохчий чуьра схьадеана, Иордане дахьана. Жайнаш ма ду шуна, нохчийн маттахь, нохчийн йозанаш долуш тӀехь дуй, Ӏарбий йозанца нохчийн маттахь. Ӏарбий йозанаш ду Ӏарбий маттахь, динах лаьцна, Ӏарбий маттах лаьцна. ТӀаккха вай истори юьйцуш дерш хир ду суна, ца гина бакъдерг, амма вай нохчийн хӀума хӀокхахь леллерг, хиллерг дуьйцуш меттигаш ю. Дукха хӀума ду шуна, иштта дӀадахьа ма дай, дӀабаханчара шайн цӀахь хилла хӀума. Ца бахана, иштта даймохк ца безаш, я шайн нах ца безаш, дин дезаш, Делан дуьхьа иштта арабевлла бу-кх уьш. Делан кӀант, ахь бакъ боху, со махка доцуш хенахь 11-12 шо долуш кӀант ву. Махка даьхна тхо, оцу махка даьхначу хенахь Ӏалам дукха дала а делла. Вай халкъ цигахь дӀакхаьччу хенахь, оцу бухь болу и къам, оьрсий бара коьртахь, йовлакх дара зударий, божий коьртахь куй бара. ХӀинца санна берзан бацара шуна оьрсий. Киргизаш юьхьйина хууш бацара. Киргизаш, казахаш. Дела ваздора вайнах, шайна чу са деаш, балаза бисинчара. ЦӀа да ма Ӏамийра царна, най хьаха ма Ӏамийра царна, кир тоха ма Ӏамийра вай зударша. Вай нах уггар хьалха оцу махкахь, оцу Фрунзенский областехь, трактор тӀе верг нохчо ма вара, шофер верг нохчо ма вара, болх балуш верг нохчо ма вара. Хьалха яккха дӀагӀерташ берш вай нах ма вай, дика белхалой ду вай. ХӀума схьалаца хууш ду вай. Хьо хӀумма доцуш хьо велахь, и дика оьций дӀа а доьлла, вешан болх бой, вешан гӀишлой йой, меллаша цӀа догӀуш нах ду вай. Вай дӀадаханчу ларош ду шуна. Тахана кхерам бу вайна. Цхьаъ хӀунда бу хьуна аьлчи, вай юккъе баккхий нах, аса хьалха ма бахара, хӀинца дӀабевлла вай. Вай човхо таг вац. Вай юкъахь ойла еш болчу хенахь цара, хӀара мегар ду хьуна, хӀара мегар дац хьуна бохуш долу хӀума дӀадаьлла вайна юкъера. Вай човхо таг вац тахана. Шу тахана даккхийча шу ду. ТӀаккха вай дуьненехьа а девлла, вай вешан гӀиллакх, цара вешан дайша дӀатекхийна долу гӀиллакх, церан оьздангалла вай оцу тӀе хӀара бай балийчи, тӀаккха вайна эхь ду. Бакъ ду, и бай балийта ца беза. И вешан дай гӀиллакх, церан стагалла ларъе гӀерта деза вай. Иорданехь велахь, и Ӏарбийн махкахь велахь, и Германехь велахь, и миччахь велахь, ша нохчо вуй хууш хила веза нохчо стаг. Вай нохчий ду. Вай тайпана цӀонтарой ду. ЦӀонтарошна бакъала эхь ду ледара хилча. Амма бакъала аьлча, вай тӀехь декхар ду, дийна хила, мегаш хила, вовшашца дозуш хила, хӀара гӀийлачун гӀийла вала, воккхачун воккха вара бохуш, таг къесто йиш яц вай.